Tu kaban ah. Aku bisi 5 pun paong pisang tu. Dulih ka aku pagi tu. Aa nyadi aku lalu terus nanam tu kaban. Aru terus da tanam ku ngiga tempat ba kawasan kebun ku tu. Ya asal bisi anak pisang kaban da pindah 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 ka aku enggai ngasuh sida mega lalu pisit. Aa nya pengawa aku untuk sehari tu kaban ah pagi tu nanam tu. Hari tu manah andal tu aaa bisi ujan aaa enda malam bisi ujan menu manah endur betanam ke utai. Terima kasih kaban bisi meda video tu. Selamat pagi kaban. Kemenduai ini Daniel nanam pisang kaban. Aaa hari tu manah meh ka ujan hari tu. Uhh ini Daniel nanam pisang, pisang util tu kaban bawang aku empu. Uhh Pisang tu da tanam ku ba belayan nanas kaban iya uhh ba lepa lepa nanas ku uhh nadai bisi kusung agi kaban uhh meda deh pemayuh nanas tu ku pisang belai pisang ku kin ne da lepa lepa nanas ku. Aku tanam pisang uhh uhh pagi tu bisi 5 pun dambi ku anak pisang kaban pindah ka ku ga uhh. Hari-hari betanam ke utai bala kaban. Hari-hari nanam utai nanam nanas, nanam pisang, nanam changkuk. Nya pengawa ku kaban da kampung tu. Nanam changkuk. Unya lebih lubang ti ada. Lebih lubang ni nyin nah. Nya siti. Bisi buah kacang nya nya. Kacang nya tinggi meda deh. Nya rakap kian. Lagi ku nyimu nyimbuah temu asu berdiri aja. Ka simu simbuk pun ne. Nya bisi lubang lah siti nya. Ha nyin iya. Udah idup megang meh ita dulu tanam udah idup megang utai tu. Ha nya pisang nanas. Nyuka bebuah megang nya. Buah kacang kaban. Tu buah mango kaban ah tanam ku ditu ah. Udah besai amai. Terlalu pakai kulat kaban ah. Mayuh meh kulat nutu batang nya ku bunuh ku mangga tu. Tanam nini tanil kacang sayur ka nama buah petula ku kitai nya. Selalu tu dama ambi kami duai. Mayuh pengawa tu kaban adai benti hari-hari muai masa sejam dua jam tetiap hari ditu. Laban tempat tu dampir rumah ku nya mamai nya tu nyu kusung magang tu kaban nya agi manyah mayuh meh kusung tu. Tanam bara utai meh lah tanam buah-buah. Hmm. Terima kasih kaban. Si meda pengawa ku. Iya.